ibintu birara birandumagura koti ryagezemo inda koti risigaye rifite inda karindagiza nubwo nayo ibintu byirirwa birandumagura kumbe ninda zageze mwiri koti oya kujya naho ndaza kujya wawe ndaribi mwaya masaha ndabizi batetse byo batetse si baba babimaze aho ndakibazo aho nange ngo ayinda ngiye kujya kwivuza inda aho reka ngereyo nange ndaye ko nakirinda arajya arabura abure n'urushoro rwo gusubizayo bizagenda gutera. Halo, wagerageje koko ukampa ayo mafaranga umwereye nayo waraywereye nimugoroba kuri kubona amavide asigaye yambaye ubusa. Umuntu azajya arabagirira neza, umuntu azajya abizera nk'abantu b'abamambure, abantu nizere koko asigaye akabari gasigaye koko kambaye ubusa. Kandi uzi ko njyewe ntabwo akabare ari akanjye, akabare urumva nakadatabuja. Ubu mukanya tugiye kujya mu muco bita kumva, tugiye kujya mu muco bita controle. Nk'ubu uko ndi kubibara urumva, uko ndi kubibara ndabona rwose wakwihanganye ukanyishyura. Oya nakugiye neza mbabarira uze unyishyure kandi ntutume tugirana izindi mpaka twagirana rwose. Ikibazo cyawe ni kimwe, ntabwo ujya wishyura, ntabwo ari ukwanga kukwindika, ariko urantinza ugatuma nshwana na databuja. Hari ikindi uje unyishyura cyangwa se wishyura mbere kugira ngo tujyane mu mibare nako ntabwo ubibona ncuruza. Databuja w'amafaranga ntaba yayakoreye. Tugirane rero ibintu byihuse cyane. Sawa murakoze. Yego. Komera cyane boss we. Mwiriwe boss. Ni karibu. Zoga hano nangahe? Biterwa n'ubwoko mwaba musaka. Niziye uri gucuruza. Hano hari virunga express, gatanu. Yakayiriya. Icyo ngicyo kirimo inzoga. Icyo cyukozeho nangahe? Wita n'inzoga ndakubwiye uwo mugabo. Iyo ngiyo iyo icyatsi. Iyo
ngiyo imeze nk'amazi. Imeze nk'amazi nakubwiye ko ari 1500. Cyangwa ni amazi maji. Oya ntabwo ari amazi mazi. Ntabwo ari buri buri. Oya ntabwo ari buri buri. Nayo ngiyo isa n'ibiziba. Iyi ngiyi isa n'ibiziba ntabwo ari ibiziba. Iyi ngiyi bayita Wasi none ndikubwira ibintu ndari kubona. Ibyo biziba. Iyo ngiyo imeze nk'amazi mabi atemba. Ni 500. Oh. Zaniriya yo wambwiye. Iyo y'icyatsi. Zaniriya. Iyi ngiyi. Zana hano ari kihuta. Gira vuba kwa muntu. Munda bayifitiye icyaka mwana. Yego boss. Nayize ye boss. Bambura ibyo urabambura. Bambura. Utari gupfundura. Napfunduye boss. Ndamwa kino kindukira. Hajya ngo nangahe? Ni 1000 cyonyine. 1000. Iyi cyatsi? Ariko si inzoga iraryoha sana. Inzoga ikomakomeye cyane. Ifite umusemburo kuri buraseri. Inzoga. Okay. Muno musukisha mibiki. Ni kirahuri. Sana ariko ni ngwere. Uyu mugabo wagira ndagazi gucuruza. Zana akarahuranga manze nzombeho ndebe. Ndakibazo. Abano bayobozi na mundara arakora ibintu. Aro. Ndakibazo. Gitifu ari he? Oya ndagari bya mituwere ni diru y'ibihugu. By'amadarapo Gitifu nibyo twari turimo. Oya mumbereza ariko mumbereze ndakibazo nge ndagari mituwere ndagari bino byo gukondorora ama-VUP nibarurisha mibare mumbereze tuvugane ndakibazo. Ndabirenze. Akarahuri bokabuze. Akarahuri. Umva rero Gitifu ngubwire. Nge kuri ya gahunda twari twovuganye. Ngiye kurinywa ubwo ndakibazo uraza kugishyura. Ukumva nawe urajya kwishyuza ku kagari ndakibazo ahubwo pfundura mbe ndi kwisomera. Gitifu sawa ndakibazo ubwo ibindi bibazo turabivugana baje kukwishyuza. Angahe? 200. Oya ndakibazo 200 ndabirenze urukumva. Urajya kwishyuza Gitifu ndakibazo. Sawa ndaharibi pfundura mbe ndi nywera. Sawa ndakibazo. Bo zukiramo ka 200. Aka? Zukiramo inzoga ya 200 numvite. Zingenda naje kumubintu ndarashobora kwishyura. Inzoga ya 200. Uko inzoga ariko wese nguba uri umufaransa uri umuki amafaranga inoti y'igihumbi. Ndago jaki inoti y'igihumbi rero. Zukiriya 200 sigari ya 800 ndakibazo wongera ucuruze ndabirenze. Njero gusukiramo inzoga ya 200 nsigarane ya 800. Ariko rubanda ndagaswe. Ibintu rero nge ndago nzukundo tugeko. Umva rero wa mugabo twumvikana. Ukuyikoti. Ndagaru gukura. Ukuyikoti. Oya ndagaru gukura boss. Iyo nzoga urayishura amafaranga inoti y'igihumbi. Ndayo mfite 200 gusa rero. Nge narinzi mugwaba mbese ko baziri. Ngaho niba udashaka subirana inzoga yawe nigende. Umva manza mubwire. Iyi nzoga se uyintu. Ariko wa mugabo ufite ikihe kibazo? Njewe mfite ikibazo nk'amoro magerani. Security kandi nzoga niba mutaremera 200 kandi nayo ni Gitifu. Yewe. Kandi Gitifu waruya twasabana amagara. Kibazo ariko bati turasabana amagara nta kuntu. Ntabwo yanjyana imodoka. Rero kandi security. Rero hafashe